háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Añárar lidar Abu Ammar Jununi Háfez Ataullah ibá honó oforadi noó, ibá honó kriminal noó, ibá honó asami noó, ibá óilde añára Ruáingar koumor sóiyi lidar. Añára ibár mufti sai. Añára ibár rahi sai. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aziya 24 tarík, 5 mac, 2021. Aziya yá házir óilam onorár muúntun kessú Ruáinggar zoruriya fúna forede héndilla hóbor loiyóre. Hás gorí aziya diyán tinnán part loi hotá hoiyúm, ekkán part hoiyúm de Fortified Rice or torfóttun añárar Abu Ammar sáfore gereftar goríbolla héndilla ICC r torfóttun hókum goitté hoiyé hoódde, yíanor mutalek añárar Ruáingga ókkole Bangladecór muhájor kempottún hórtal goijjé, kessú abas tuillé duniyar hañsé, yíanor mutalek kessú hotá hoiyúm. Ar héndilla óde óde Fortified Rice or torfóttu ze statement ná likíyóre duniyar hañsé zanaiyé añárar Abu Ammar sáf uggúa kriminal hóraf manúic hénkoi, yíanor juab hísafe añárar Freedom Fighter Arakan Rohingya Salvation Army r torfóttu yó eke eke sairgán statement likké. Ar héndilla Bangladecór border cross gorí Bangladecór hékule Mog bagi Arakan Army hoódde hétara mine bomb, land bomb asé de uwá iín gaijjé de, héndilla kessú Bangladecór pablik ókkole tulédde ar hétara kessú hotá hoódde iíno onoráre fúnaiyum. Acá gorídde fura Ruáingga zatiye fúniba. Aññí foóila cúrur mazé Bangladecór kemfot zedún añár Ruáingga zati asé, murubbi ókkol, añár maa boin, baf báiyain beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Hon hotálla buli hoilé, aññí nize yó cúkkurbaror din onorá fura Ruáingga zatire aros goijjí, aró héndilla añárar bicí bái boinain midiyar mazé asé de báiyain ókkol, ítara bicí aros goijjé de, e hotá yíanoré hámaka añárar pablik ókkolottún abas tulá foribó, hórtal gorá foribó. Onorá Bangladecór kemfor mazé hórtal goró héen hoilám, alhamdulillah. Onorá ze murubbi ókkol házir óiyore héndilla duniyar hañsé abas tuilló, onoráre becá beci cúkuriya. Tóile añár murubbi ókkol, añár bái boinain, héndilla cúcur goríyore házar házar añárar maa boinain oddón tíyaiyore duniyar hañsé onorá o hotágan zanai diyó de, yíanor mazé bicí kúci óiyi. Añárar Abu Ammar hoóde híba añárar Ruáinggar azazilla buli hoiyóre tíyaiyé de. 1942 baade lóti añáráre zedún zulum goijjé, yar bútore añáráttu uggúa héndilla añárar bodola loibolla, añárar bololla uggúa tíyaiyé de héndilla lidar no accíl. Etodin baade uggúa zeno añárattún lidar uiththé Ataullah Abu Ammar Jununi. Ibáre duniyar hañséttún háñza felabolla, duniyattún hóraf thórabolla kessú kessú añárar héndilla organization oddó miliyóre abas yían tulá baiyé de Fortified Rice ore. Etalla buli yíanor hálaf abas tuilló, becá beci cúkuriya, aró faille muúmikká aró tuló. Lot failam beci dhoilla bidibi English or mazé hoiyé de asé, ar Banglar mazé hoiyé, ar Ruáingga hotar mazé hoiyé. Ze ze zuban loi fare, hé zuban loi eri buzái diyé de, yíanor mazé hás gorí aññí becá beci cúkuriya gorír. Añárar murubbi ókkolor hotá yíanor mazé bicí kúci óiyi. Tóile báiyain murubbi ókkol, onorá dua goró, zetará decór baár kúla asé, onorá incáallah añárar Abu Ammar sáfore kessú gorí no faribó, kessú gorí no faribó. Allah zodi ke añárar Abu Ammar sáfor uore razi asé de óile. Acá gorír onorá part yíanoré buzí faijjó. Yá dui lombor part or mazé aiyí. Dui lombor part or mazé hoiyúm de, zennán endilla Fortified Rice ottún ekkán statement lekíyore añárar Abu Ammar sáfor biruddó ICC ttún arrest warrant niyalabolla hoiyé, Yíanor biruddó, yíanor mutallek añárar ARSA torfóttu zinnín statement lekí giyói de háliya diyé, onorare aññí dhákottu ekkán statement deháir. Endilla sairgán lekké, yían inor mazé kulahál mili zaá hotá hoiyé, onorare barí gorí hotá aññí buzá diyum de. Tóile foila cúrur mazé añárar ARSA torfóttu hoódde, tuáñra zinnín Fortified Rights or torfóttun Abu Ammar Ataullar biruddó tuáñra statement leikkó, iín kulahál búl misá hotá. Abu Ammar hoóde íba foila cúrur mazé hoitó saádde Arkanor zobinor mazé, Arkanor zobinoré kobza goríbolla hoiyóre tíaiyé dé noó. Arkanor bácinda zedún asé, iínoré zulúm gorédde, iínoré besahára gorí féledde yíanolla bóli, tarár right faibolla, tarár hókkan faibolla bóli hoiyóre demand gorédde, mukabela gorédde, héen hoiyóre hoiyé. Aró fúañti fúañti hoódde 1942 baade lóti bicí bar foijjonto añáráre zulúm ókkol goijjé, héndilla last orottor mazé 2012, héndilla 2016, 2017 baade Arkan Army Mog bagi zennó asé, ibáye 2024 or mazé aiyóre goijjé. Edún zulúm goijjé dé, zulúm iínor difai goríbolla, héndilla bodola lobolla, wabes añárar hók añára faibolla bóli hoiyóre añárar Abu Ammar hoóde íba tíaiyé dé. Toi aró tará hoitó saádde Fortified Rights ottu zennán ze hodún nam dóijje háñtto organization, tarár fúañti sáñt diyóre Ruáingar fisali abas tulá báiye, Abu Ammaror fisali abas tulá báiye héen hoilé, yíano tará ARSA torfóttu kúlasa hoói dedde, zodi ke zodi híin sóiyi hotá óide óile, tuáñra tarár nam kallá ullek gorí nofaillá, yían kulahál búa hotá de yían añára zani faijjí. Ar last orottor mazé hoódde Abu Ammar hoóde híbayó, híbar bafdadare Arkanor zobinottún zulúm goríyoré niyala diyoré tará Pakistan mazé aiyóre tóroil. Intú de asé abar yó uggúa nizor hókkoré wabes faibolla hoiyóre 2016 mazé Arkanor mazé góille dé. Eén hoiyóre yó duniyar hañsé zana diyé. Hás gorí becá beci cúkuriya, ARSA torfót, ARSA zedún membar ókkol asó, onoráre becá beci cúkuriya. Incálla, onorá ze rastar uore asó, Allar rastar uore asó, Allaré dóri táko, honódin tuáñra nothókiba, tuáñrare honókiyé hóñçai nofaríbo. Toi alhamdulillah, Allah sáñt dile añára fura Ruáingga zati así, onorár fisali dehór, ekkada añárar ARSA biruddó abas tuillé de híanolla házar házar añárar murubbi ókkol, añárar maa boinain rastat lamiyóre abas tuillé. Toi onorá honó sinta nogoijjó, así aññí añára onorár fisali, incálla onoráre zeddúr modot gorí fari, zeddúr mumkin loi zai fari, eddúr loi zaibolla toiyari así. Acá gorí añár murubbi ókkol, añár bái boinain, onorá statement ARSA torfóttu niyalaiyé de, iínor mazé ki hoiyé de yó buzí faijjó, beci hoiyé hotá kintu onoráre muúllan buzái dilam de. Hotá beci hoó foribó de hétalla. Tóile yá kessú age Bangladecór kemor babote hotá hoói. Bangladecór kem zennán Zantoli kem asé, yíanor mazé giyói de ratiya ekkada dhoóñr góthona goitté. Yíannan aññí nize nohoónnan behétor óibo, kiyá aññí honókiyór nam dóri kessú hotá nohoitó sair. Hás gorí dhahañt dol ókkol asé de, iínor biruddó, iínor hálaf, iínor nam dóille añáttun añáre nizeré nize ocánti lage hénkkoi, aññí tarár nam mukót nuanír. Uggúa báiye ekkada bídiyo goijjé giyói de ratiya, 23 tarikór foror rator mazé riya. Sai age añára onorá fottí ekzone saiyúm, añárar bái báiye bídiyo yían ekkán loi raitor bídiyo, onoráttu cúndor gorí saá foribó, aññí bídiyo ekkán dhoóñr zami ekkán gorí diyúm, onorá ekkán gorí só. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asó Rohingya zati báiyain ar boinain ókkol? Beggín gom asó buli acá gorir. Alhamdulillah, añí gom así. Ze hás gorí onorár muúntu eggúa zibá video dahá zar, video ibá loiyaré añí onorár muúntu diyor hotá hoibálla buliyaré, añí video e tulí dóijji onorár muúntu diyan hotá hoibálla buliyaré házir óiyi. Acá gorí de fottí zone video sai bade share goríba. Aijja tarík óiye de 23 tarík May 2026, e video ibá gorá zadde. Ziyán niki Zantoli camp asé, Zantoli mare RSO r fuainde. Beca beci héndilla RSO r member ókkol héndilla kuri 70 zon 80 zon foijjonto asé. Toi fottí bolloke bolloke sari RSO r member ódde héndilla, zibá eggúa niki ARA asé, ibar member ókkolore tuwai tuwaiyaré marer buli hoór, kotol gorer buli hoór. Olekin añára sukké dekí de báiyain ókkol, sadaron public ore, sadaron public ore sari itará kotol gorer. Beca beci báiyain ókkol zulum gorer de RSO ye, iín añárattún obordac ói giyói. Ze dun 33 camp ot mare asé de Rohingya zati báiyain ar boinain ókkol, onorár hañsé aros gorá zadde. Fottí zonoré hotá yián hoiyúm, ze ziyót asó yiántun, zattún át mare ziyán asé yián loiyaré lami zogói. Camp agagura hortal goró, RSO hoddé ibá terror de yián duniyaré zanai do. Yá bade RSO hoddé itarare ze ziyót táiyo yián mare kotol gorí felo, itará dóilla tonzim, itará dóilla freedom fighter añárattún no lagér, honó zorurot nái. Aijja foijjonto, aijja 70 bosóror uore, tokriban 50 bosóror uore óiye, RSO hoddé ibáye añáráre kessú gorí no fare, moómikká no faribó. Yián añárattún 100%, 100% ottún 100% right yián. Kiyólla gorí RSO hoddé ibáye agor time ot mare yó kessú gorí no fare, gorí faitto de time ot mare, ehónor time ot mare, Bormar hókumot mozbut óiye de time ot mare zodi RSO ye Bormar hókumot loi de, terrorist Mog bagir loi lorai goríbo hoddé yián añára honódin ki no gorí, biccác no gorí. Toi hétolla hoddé zedún Rohingya zati maa boin baf báiyain ókkol asó, onorá ready óiyaré boi táko. RSO r fuain zodi, RSO r member ókkol zodi rasta mare áñça fuça goró de óite gile, rasta mare boi táki de óite gile, kotol gorí felo. Ze ziyót táiyo yián mare kotol gorí felo, san san lamo. Bollok tíyani óiliyaré, bollok tíya camp tíyani óiliyaré, itarare hótom goró. Itarare hótom gorí no fare de óite gile, añárattún báiyain ókkol beca beci héndilla mockil loiyaré, ocánti loiyaré, añárattún camp ot mare zindigi háça foribó. Zetodin foijjonto Arkanot zai no fari, etodin foijjonto añárattún ocánti ar perecani loiyaré camp ot mare zindigi gorá foribó. Ótolla hoddé báiyain ókkol, añárattún Arkanot za foribó, añárattún Arkanot luwa foribó. Zan kurbani diyaré, zan kurbani di Arkanot zobin mare rot, gamor fuça felai rot diyaré sare añárattún Arkanot zobinore hásil gorí fara foribó. Zibá niki Arkan Rohingya Salvation Army hoór, itarare tuwai tuwai hótom goronor maáni mosus ekkán. Itara añárálla Arkan, añárar azadilla buliyaré mehénnot gorédde. Yiánolla itarattún, itara Mog bagir dalali gorí no faribó. Mog bagir sare fuñda fuain boniyaré zindigi guzari no faribó duniyait mare. Ótolla buliyaré sare, RSO hoddé ibá zodi Arkanot zobinor azadi faiyé de óite gile, Arkanot zobinor azadi zodi Rohingya koumore di faiyé de óite gile, itara Rohingya koumore sóñs óiyaré hái no faribó, itara Rohingya koumore besa kena gorí no faribó, Rohingyar loi zibá eggúa niki business asé, ibá sare bondo ói zaibo. Ótolla hoddé hoillar báiyain ókkol, boinain ókkol, ze ziyót asó yiántun toiyari loi ready ói boi táko, RSO r fuaindore camp ot goille de dikko de óite gile, de honó uggúa camp ot mare RSO r fuain asé de óite gile hóbor zanaiyó. Yá bade ze ziyót táiyo yián mare RSO r fuain inore kotol gorí felo. Kotol goró, tuwai tuwai kotol goró itarare. Añárattún honó zorurot nái itarar. Zalem ókkol, goddar ókkol, e sontaras ókkol, terrorist ókkol, añárattún itarar honó dorhar nái. Itara añárare bálai gorór hon hoddé óite gile yó ek zora boroddo bálai no goríbo. Itara añárar lusanilla buliyaré tiyari ói giyé. Edde kottí hoóde añárar bálailla buliyaré, uiththé buli hoiyaré duniyar muúntu abas de. Fura koumor muúntu abas de. Ar edde kottún ítara mokodde Bormar hókumotot dalali gorédde yián onora hoi no faro falla. Hoi no faro de ítara zointi talac goró. Zani faribálla buliyaré. Buijjó né báiyain ókkol, añí acá gorí de onorare buzái faijjí buliyaré. Ze ziyót asó, yiántun redi ói boi táko, ítarare kotol goríbolla, ítarare nisonafot duniyattún hótom gorí felabolla buliyaré onorar hañsé aros gorá zar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki buzí failla báiyain? Ó mor murubbi ókkol, ki buzí failla Bangladecór kemor babote? Zamtoli kemor mazé zeéngorí añárar Ruáingar lonthí ókkol fakkár. Wau. Kem edórar mazé azad gorí félar hoódde. Pablikor marer, dekí toó fottí din eçé edún manúic kiyólla marer, saidde ítara de eçé Bangladecór kemor mazé uggúa lonthíngor hókumot bógaraiye añárar Arkanor mazé 2002-ottú lóti 2007-8 foijjonto accíl. Lonthíng baade añára naasé gá aiccé dé. E lonthíngor zobanat dóilla toó kemor bolok bolok gorí gorí ARSA tuwai, ARA tuwai, héndilla pablik tuwai maron. Tarár muúntu ze foijjé tará maron. Kiyá? Tuáñra sóppon dekó hoódde néki? Tuáñra pablik ókkol ki goródde toi? Toi héçe zak duri zak duri háñçedde héçe atali fatali doñlok kufai nofaré. Ze óibo giyé nai. Tuáñra óile noóile mora, tuáñra zingol goille goille tuáñra neeli endilla gurur zak duñrban tará bolok bolok duñredde héçe. Azimor mazé neeli doñlok kufó na. Ó Ruáinga, ó Ruáinga zati ókkol, tuáñra aijja dhooró bazi ól, tuáñra haré dhooroódde, kiyólla dhooroódde, tuáñra dhooroódde lana tuáñrare engilla gorí zulúm gorédde. No kiyólla buzór? Tuáñra ítara kiyólla aijja gurur zak dul gorí gorí duñri duñri bolok boloke manúic tuwai tuwai mari farer, dóri farer, kotól gorí farer héen hoilé, taráre de asé ze decór mazé asó, hé decór hókumote taráre modot gorér. Tará ítararé sóke nodeké, tarár sókor mazé hala cocmá diyé, taráre sóke nodeké. Thiañ hoóde yíane hala cocmá, dami hala cocmá ekká de kiní tarár sókot gola diyé, tará nodekér. Nodekér de muthé tonzim híbaré no. Mog bagiré yó Bangladecór hókumote sóke nodeké, hala foroda di raikké tarár muúntun. Kiyá? Yá agottún hé kúle ekkána gorí zai ela. Aññí foóila cúrur mazé onorare hoilam dé, Bangladecór border cross gorí Bangladecór hé kúle Mog bagi ókkole héndilla len bom ókkol gaijjé héen hoilam dé, yíanor babote age Bangladecór pablike barí gorí militari de no falla ekkán bidi bidi e yían ekkána gorí onorare fúnai, baade aññí hotá cúru goijjóm, age onora yían só. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Walaikum assalam. 23 tarík, 5 mac, 2026. Añárar Bangladecór kúle senabahinir focím saide, senabahinir rudor focím saide Arkan armiye main boi giyói, añára e kúle has forma gorí no fari. Senabahinir rudor notulur focím saide durat. Añára e kúle Bangladecór samne goru soraito ai no fari, gas kormo, gas saribolla ai no fari. Añára Bangladecór iyar sorkarore zanai di. Só, só, tuáñra ekkána gorí só. Len main asé de, main bom asé de, niruwa. Ó. Bangladecór hé kúle zai Mog bagi ókkole main bom garai din halla. Ruáinga moribólla, náki goru sól moribólla, náki hol buáiye de. Iín Bangladecítta moribólla noó néki? Toi iínor biruddé don tará Bangladecór hókumote abas notulé. Notulíbou. Kiyólla abas tulíbou, tará to kiyólla abas tula forer. Taráttun cocmá diya asé. Bangladecór pablikore gorók goi, ar Ruáinga pablikore gorók goi. Ze honó kiyóre zodi ke zulúm gorédde óile tará sóke híyan nodekér, tará to hala cocmá asé de tálla. Toi aññí hotá iín hoóire añár murubbi ókkolore buzábolla saidde, Bangladecór kemor mazé zetará asó, onorá honó din Bangladecór gormene héndilla añára Ruáinga dhahañt tonzim zeéne añára Ruáinga zatire zulúm gorér kemor mazé iínor insáf goríbou falla, iínor bisar dile tará fúnibou falla, héen goillé yían berkúl gollot óibo onorár báfa. Ar añárar bái bái hoiyówa, duniyar hañsé tuló, tonzim híba, gurur tonzim híba, terrorist de yían, terrorist de yían, honíkkare buzá noforibó. Insáf nize goró. Ó, tuñí lastot abbar hoiyóya. Mane ze zendú faro héntu kotol goró, hínore mari félo, dóngco gorí félo, fúrai félo. Hotá yían sóiyi de. Añárattú taráre baijjai fúrai féla foribó de, añára taráre héndilla ador gorí bisar diyéri gom goittó sáren gorí nofaribó. Tará noóile tuáñra hímmot óla óita bóli, héndilla tuáñrar bollokor golti golti duñri duñri gorí, maa bóinore galali gorí gorí, héndilla gali añára dile ódde añárare, añárar murubbi ókkole mana goré. Tará bolloke bolloke héndilla galali gorí gorí bera bera ere galali gorí nofaitto. Toi tuáñrattú ki gorá foribó? Dono muçe loçí lo. Maiyafuain morotfuain beggín héndilla zak duré aiyé de, hé duror mazé loçí lo nili, atali batali baijja cestha gorí no fare. Hozon mari faribó? Aijjó tuáñra dhoródde. Aijjó tuáñra dhoródde hétolla. Ó mor Rohingya zati ókkol, añárattú dhorar thaim fúrai giyé goi. Añárar Abu Ammar sábe añáráre mara odde mora cíkaiyé no ni? Tar baade yó kiyólla añára aijjó dhorair, aijjó ken añárattú dhor? Mare de keéngorí yiáno cíkai diyé, more de kiyólla yiáno buzái diyé. Aziya añára Ruáingga zatire 50 bosóror uore foijjonto tonzim híbaye zulúm gorí gorí, zulúm gorí gorí aiyé dé, toó añára taráre lagai di táikki dé. Sar me aró bec zulúm goríbou. Aziya ARSAr fuain, héndilla ARAr fuain, héndilla juan fuain ókkol dóri dóri zulúm gorédde, haliya zaiyóre, ende am pablik burá maincóre zulúm goríbou. Yar age goijjé. Burá 70 bosóijja burá maincóre dá mariyóre át théng báñgi diyé dé héndilla asé, añárattú rekód asé. Ó báiyain, tuáñra sai no táikko, tuáñra sai no táikko, ar duniyar hálot ar dhoilló giyé goi. Ekzonor insáf ekzone no gorér, kúnir insáf ódde ehón duniyar mazé no gorér, tóile tuáñrattú zodi ke insáf tuwa forer héen hoilé nizor dhuáñre bolo, nize goró, nizor fuaindóre gairot gólai do, nize gairoti goró. Tuáñra Ruáingga zatir dhahañt ókkole gorók, bedini zate gorók, ar decór hókumote gorók, tuáñrar uore zodi ke honó ekkán onniyai aiyédde óile, onniyair fotibad tuñí nize baze goró. Ar zonor bisar di no, ar bisare ham no óibo, noóile onoráre báñsuri kessú no hoileyó duniyar kessú alamot onorá só, duniya yiánor mazé ekzonor insáf ar zone gorí denná só, zettór petícon óibo ók, tar hañsé ekkán insáf diyé, te thiañ loiyóre zodi ke háibar zeén hoilé, insáf yián báci dá félaiye. Aró tuáñra duniyare bisar don mani óilde taráre bol aní don, bol aní don. Acá gorír onorá aziyar bídiyoré onorá beggúne buzí faijjó. Lastottú dui sair óranik hotá aññí Fortified Rights hoódde zennúa organization asé, ibár mutallek hoói. Hás gorí Fortified Rights hoódde híba, eçé aññí bídiyo onoráre kula hale no dahái de, zennín añárar murubbi ókkole abas tullé eçé hoiyé. Fortified Rights hoódde íba uggúa organization, ibá uggúa bodda Mog bagi dalalor giya. Ibáre thiañ dile, 1 thiañ dile rui de, 2 thiañ dile háñri de hoódde, endilla uggúa organization Fortified Rights hoódde íba. Aziya híbar hotá loi ze kutta kuñur ókkol fal dór, Bangladecór kemottu cúru gorí aró dece bidecóttu héndilla Abu Ammarore arrest goríbolla hoór. Ó kutta kuñur ókkol, tuáñra kessú gorí no faribá. Tuáñra zennúa Fortified Rights asé, híba añárattú kiyólla lagedde? Híbaye koumor faida ki goríbo de? Híbaye insánor faida ki goríbo de? Tuáñra añárar kessú gorí no faribá. No Fortified Rights e gorí no faribó, duniyar honikka añárar kessú gorí no faribó. Allah baade. Ze kutta kuñur ókkol tuáñra Fortified Rights ore añárar Ruáingar hátta organization e hotá yián diyóre abas tula bái buli hoór, tuáñrar suñçi hoçé félaiba de yala. Fortified Rights óile tuáñra ham kessú gorí no faró, gorí ki hoibá de? Kessú gorí no faribá. Ó Ruáingga zati ókkol, fura Ruáingga zatire aros goríyum de, tuáñra hoó, abas tuáñra tuló. Ze arrest warrant niyalaibolla ICJ re Abu Ammaror namot hoil, hé arrest warrant niyala foredde Kue Me Naing zano, Tue Me Naing asé ítar namot. Tue Me Naing e na zulum goijjé añáráre. Abu Ammare ki goijjé de? Abu Ammare hók saiyé de ri. Ó bedini koumor fuain, Ruáingar nam diyóre tuáñra koum besódde. Tuáñra har fisali lagi táikko de? Abu Ammaror fisali balóddo hári no faribá, balóddo hári no faribá tuáñra. Abu Ammaror fisali, zar fisali laga fore, tar fisali lago. Fura Ruáingga zati lago, zedún organization asé, edún lago. Tue Me Naingor fisali. Híte añáráre zulum goijjé de, híte añáráre Arkanottu niyalai diyé de, híte añára 2024 or mazé añáráre híte niyalai diyé de. Añára tar fisali lagiyé na, zenná namma fisali lagilé ham gorí faijjum. Yá tuáñra kessú gorí no faribá. Na tuáñra Abu Ammarore kessú gorí faribá, na tuáñra ARSA tonzimore kessú gorí faribá. Ki gorí faribá? E gal gorí nizor koumore dóngco gorédde. Añár Ruáingga pablikóttu bicí buzá foribó, etará ki bisar tuadde duniyar montún náki koumoré dóngco rakíbolla saádde? Zendilla biccác loó, héndilla biccác di faijjúm. Zendin organization ókkol háñttu asé, háñttuwar nam ó aññí hoi faijjúm, e háñttuwa beggíline saádde Ruáingga zatir endilla refuji, endilla hórati rakíbolla. Añára Ruáingga zati zettór mazé duniyar muntu aiyóri nizor ekká raáil loi solibó, ettór mazé itará thiañ foicá hái no faribó, zeno hórati asé, etar thaikola didi baár dece, baár dece berai farer, iín berai no faribó. Etalla itará yián zani faijjé. Yián zani faijjé de yiánolla buli, etará de añára Ruáinggalla dhoilla bodhoilla bonnam ókkol niyalaiyóri. Hétara ARSA re clear gorí faijjé en hoilé tará uçí giyói. Mane añára Ruáingga right ar no faibó. ARSA ham no goré en hoilé right kile faibó? Óde kuñtta kuñror dóilla añárattún Arkanor mazé, dunor mazé, agor dór gorí golile goli faijjum, candar fuñsi fuñsi, Mogor, Bormar candar fuñsi fuñsi táki faijjum. Ruáingga lidar zenin háñttu organization hoiyé, híin óilde iín, hítara saádde híyan. Mor Ruáingga zati ókkol, añárattún buzáibar cómot nái, buzíbar cómot. Nizoré nize buzó, nizoré nize toiyari goró, nizoré nize ham goró. Acá gorír fura Ruáingga zatire aziyar video bútore aññí kessú hotáre buzái faijjí. Aziyar video bútore aññí eddúr fura dir, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boináin, zetará mor video bútore hámic kom soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.